Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jemaah yang dimuliakan, jemaah dari perkampungan Pondok Warga Mas, Warga Hijrah, perkampungan Al-Hijrah, Negeri Sembilan, dan juga kepada mereka yang baru saja tiba di dalam live kita pada malam ini, alhamdulillah, buat julung kalinya akan berlangsungnya kuliah maghrib yang disampaikan oleh Ustazah Asma Harun daripada perkampungan Al-Hijrah. Kita sekini berada di dalam Pusat Islam Perkampungan Al-Hijrah, dan di samping saya ada jemaah daripada Warga Emas, Pondok Warga Emas Perkampungan Al-Hijrah. Jadi untuk memulakan majlis ini, sementara menunggu Ustazah Asma menyampaikan kuliah maghrib, kita baca terlebih dahulu Al-Ma'thurat, bacaan petang. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا
رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Baru saja memasuki live kita, alhamdulillah kita berada di perkampungan Al-Hijrah, khususnya di pusat Islam, ya. Pusat Islam, tempat untuk solat dan juga tempat pengajian. Dan pada malam ini, insyaAllah selepas ini akan diadakan kuliah maghrib Ustazah Asma Agul. Jadi jangan ke mana-mana, kita teruskan bacaan zikir sehingga insyaAllah kita baca singkat habis, kemudian insyaAllah kita jemput Ustazah Asma untuk memberikan kuliah maghrib. Jangan ke mana-mana. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت،
أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك لسانا رطبا بذكرك وقلبا مفعما بشكرك وبدنا هينا لينا بطاعتك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام الغنى عن الناس. وهب لنا حقيقة الإيمان بك حتى لا نخاف ولا نرجو غيرك ولا نعبد شيئا سواك. واجعل يدك مبسوطة علينا وعلى أهلينا وأولادنا ومن معنا برحمتك، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها وأدم مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وامتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. Ya Allah, sesungguhnya Engkau mengetahui hati kami ini. Kami telah berkumpul kerana cintamu dan berjumpa dalam ketaatan kepadamu dan bersatu dalam dakwahmu dan berpadu dalam membela syariatmu. Maka Ya Allah, kuatkanlah ikatannya, kekalkanlah cintanya, tunjukkanlah jalannya, penuhilah ia dengan cahaya yang tiada redup
dan lapangkanlah dada-dada kami dengan iman yang berlimpah kepadamu, serta indahkanlah tawakal kepadamu, dan hidupkanlah ia dengan ma'rifatmu, dan matikanlah ia dalam syahid di jalanmu. Sesungguhnya engkau sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik penolong. Ya Allah, kabulkanlah. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Kepada mereka yang baru masuk dalam live ni, alhamdulillah kita telah selesai membaca Maksurat Sukara, zikir pagi dan petang yang boleh dibaca selepas waktu asar sepatutnya, tapi sesuai juga dibaca selepas waktu maghrib. Itulah seperti mana yang dianjurkan oleh Ustazah sentiasa. Dan kita telah selesai membaca maksurat zikir petang kita, anytime saja Ustazah akan menyampaikan kuliah maghrib insyaAllah. Jadi untuk makluman semua, kita berada di perkampungan Al-Hijrah ya. Okay, Ustazah dah sampai insyaAllah. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. A'udzu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala pujian bagi Allah. Wassalatu wassalam, selawat dan juga salam ala asyrafil anbiya wal mursalin, ke atas sebaik-baik rasul, semulia-mulia rasul dan nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Sallu alaihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Masya-Allah. Alhamdulillah, muslimi-muslimat mati Allah sekalian, kalian sebagai penduduk terawal perkampungan Al-Hijrah, kalian adalah perintis kepada kampung orang soleh. Masya Allah. Sudah tentu sebagai perintis dia ada banyak fadilatnya, ada banyak kelebihannya. Siapa-siapa yang memulakan suatu kebaikan, sebagaimana sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa yang menganjurkan ataupun memulakan kebaikan lalu diikuti, lalu dituruti oleh orang lain selepasnya, maka dia mendapat ganjaran pahala yang sama tanpa mengurangi sedikit pun. Jadi di sini Masya Allah, sebab apa yang memulakan antara yang paling susah lah. Masa tak ada orang kita nak duduk tu yang paling payah. Nanti bila dah makin ramai kita akan nampak permintaan tu tak mampu pula kita nak tampung. Begitu biasanya. Sebab itulah apabila mereka yang memulakan, kelebihannya apa? Orang-orang yang datang selepas ataupun siapa-siapa asbab kesungguhan kita, asbab kita yang mula melangkah dulu baru orang lain berani melangkah, maka kita dapat pahala apa kebaikan yang mereka lakukan. Masya Allah. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang menganjurkan sesuatu kebaikan, barang siapa yang memulakan suatu kebaikan, satu amal soleh, lalu dituruti, diikuti, maka ia mendapat ganjaran yang sama. Kalaulah 10 orang yang ikut, 20 orang, 100, 200, jadi kita dapat pahala seramai itu tanpa dikurangi sedikit pun. Kita bukan ambil pahala dia dan bukanlah ambil separuh pahala. Kita dapat pahala penuh, dia pun dapat pahala penuh. Itulah fadilat kelebihan orang yang menganjurkan dan memulakan sesuatu kebaikan. Masya Allah. Tuan-puan, muslimi, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau ikutkan kaedah pengajian kita, tu bunyi apa tu?
Ya, speaker. Tadi guna speaker tangan ke? Ni juga. Okey, dia bunyi berdengung tu kan? Macam tak selesa sikit. Boleh cek? Okey. Subhanallah. Kalau ikut kaedah pengajian kita di perkampungan hijrah ni, muslimin-musliman, kaedah pengajiannya adalah pengajian berkitab. Antara kitab yang kita akan guna adalah Safinatun Najah. Safinatun Najah ni antara kitab, orang panggil kitab turas, kitab kuning. Kalau istilah orang Malaysia, kitab kuning. Sebenarnya istilah bahasa Arab, kitab turas. Yang mana kitab yang ditulis oleh alim ulama untuk memudahkan masyarakat. Saya tanya tadi, hampir semua kitab yang kita akan bacakan belum ada lagi untuk penduduk. Jadi sebab jadual pengajian tu akan mula penuh pada bulan 10. Tinggal berapa hari lagi lah nak masuk bulan 10. Okey, tak apa Ustaz. Saya pun tak guna lagi kitab tu hari ni. Okey, nanti kita bincang mana kitab yang sesuai untuk kita gunakan. Kitab tu memang sesuai Ustaz. Cuma bila saya tengok, dia terlalu ringkas lah. Saya rasa kita boleh cari kitab. Itu kitab apa Ustaz? Itu Hidayatul Sibyan. Kita boleh cari sebenarnya Hidayatul Sibyan dan yang ada syarah dah sikit. Jadi sebab dia memang point betul-betul, dia macam terjemahan betul-betul kitab yang tak ada tahqiq lagi lah kan. Macam kebanyakan kitab hari ni, contoh ni lah, contoh Safinatun Najah ni pun dia dah ada banyak yang syarah. Jadi memudahkan kepada penuntut ilmu juga, memudahkan untuk baca detail, untuk lebih memahami. Jadi antara kitab lain, Hidayatus Salikin Fi Suluki Maslakil Muttaqin. Jadi saya sebut nama kitab ni, jangan bimbang, bunyi macam oi, macam nak jadi tok guru kan. Safinatun Najah apalah tu Ustazah, Hidayatus Salikin, Hidayatus Sibyan, kitab-kitab ni. Masya Allah, bijaknya alim ulama terdahulu, dia menyusun kitab yang memudahkan masyarakat awam. Bukan untuk kita jadi ulama, jadi mufti ke, jadi alim. Sekurang-kurangnya untuk menjadi panduan kita hidup. Jadi pada hari ini, pada malam ini, masa tinggal lebih kurang 10 minit lagi ni, kita isyap pukul berapa? 8.17. Lebih kurang 10 minit. Saya tak nak lebih daripada isyap. Cuba 10 minit. Masing-masing tadi dah buka kan? Semua ada buku ni. Naskah kecil ni. 6 surah pilihan dan al-maksurat. Okey, sekarang para jemaah sekalian, buka muka surat. Jadi ini maksud pengajian berkitab. Bukan hanya guru saja ada kitab. Semua yang hadir wajib ada kitab. Itulah keseronokan pengajian berkitab. Okey, buka muka surat, muka surat 19. Muka surat 19. Saya pilih mana-mana yang kita nak syarah. Okey, bila sebut al-maksurat, asalnya perkataan asara. Maksurat asal perkataan asara. Asar ni adalah kalau maksud dari segi bahasa, kesan, bekas, macam itulah. Tapi bila sebut asar ataupun al-maksurat, dia adalah kesan bekas yang ditinggalkan oleh Nabi ataupun amalan yang bersumberkan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi okey, sebenarnya bunyi apa? Oh, boleh tutup je lah ikon. Dah tutup kan? Sebenarnya kan saya pergi jenderami tadi. Masjid Jenderami tu tak ada aircon satu pun. Memang guna kipas sepenuhnya. Bunyi lagi. Tutup je lah. Tutup je. Tu bunyi. Tak, tutup terus. Ya, bukan pasal bunyi, tapi memang bunyilah. Kita tutup terus ya. Saya rasa kalau ada waktu malam, kita tak perlu aircon. Kita pun memang perlu jimat. Memang Tuan Guru Syekh Hafiz memang berjimat tu sebab, bukan sebab kedekut. Sebab ia berkait dengan dosa pahala. Berkait dengan berkat tak berkat. Jadi,
bila malam kita boleh buka semua pintu, biar angin masuk, lepas tu pasang kipas je. Kalau dah biasa, dan tempat paling sejuk rumah Allah lah. Ha, sebab kalau buka satu aircon untuk cover satu ruang ni, dia jadi aircon tu kuat, elektrik pun kuat. Sebab tu kadang bila ramai orang kena buka serentak tu kan. Jadi lebih baik kita guna kipas saja. Ha, selepas ni macam tu lah ya Ustaz, bila waktu malam, kita kipas je, buka je tingkap, buka je pintu, oh sedap. Ha, dapat fresh. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, kita tengok pada muka surat 19 pada nota kaki yang ke-16. Sama-sama kita baca. Kita tengok. Daripada Juwairiyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Siapa Juwairiyah? Isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahawa Nabi keluar daripada sisinya pada suatu pagi. Maksudnya Nabi keluar daripada rumah, Nabi tinggalkan Juwairiyah pada waktu pagi ketika solat subuh. Sedang dia masih duduk di tempat solatnya. Kemudian baginda baru pulang setelah solat duha meningkat pagi. Sedang Juwairiyah masih berada di tempatnya. Lalu baginda bertanya, "Engkau masih tetap dalam keadaan aku tinggalkan engkau tadi?" Ha, Nabi nak confirmation. Faham ya, tuan-puan muslimin muslimat, ceritanya Nabi keluar rumah ketika itu Juwairiyah berada di atas sejadah sedang menunaikan solat dan ibadah. Dan Nabi keluar untuk tunai solat subuh dan Nabi balik waktu bila? Waktu duha baru Nabi balik. Anggaran berapa lama masa Nabi keluar? Mungkin 2 jam lah. Kalau subuh pukul 6 sampai pukul 7, pukul 8, itu paling awal lah kalau duha paling awal. Mungkin lepas 3 jam Nabi balik. Tak tahulah waktu bila. Tapi sekurang-kurangnya jarak Nabi tinggalkan Juwairiyah sampai Nabi balik waktu duha, sekurang-kurangnya 2 jam. Sekejap ke lama 2 jam? Lamalah tu 2 jam. Sekurang-kurangnya 2 jam dan kita cuba tengok. Lalu baginda bertanya, "Engkau masih tetap dalam keadaan aku tinggalkan engkau tadi?" Ha, di sini kita kena faham Nabi nak confirmation. Nabi tanya isteri Nabi Juwairiyah ni, "Adakah kamu masih duduk begini daripada start aku tinggalkan kamu? Start saya tinggal, kamu ada tak tidur dulu ke? Pergi masak ke? Adakah sejak saya tinggal sampai saya balik, kamu tetap begini? Maksudnya kamu beribadah tak berhenti daripada tadi?" Lalu Juwairiyah pun menjawab, "Ya." Maksudnya Juwairiyah tak ada tidur, lepas tu bangun baru ibadah balik. Faham eh? Juwairiyah tetap berada di tempatnya melakukan ibadah. Lalu baginda pun bersabda, "Sesungguhnya selepas aku tinggalkan engkau tadi, aku telah membaca 4 kalimat 3 kali. Membaca 4 kalimat 3 kali. Kalau ditimbang dengan apa yang engkau baca sejak hari ini, tentulah lebih berat timbangannya itu." Masya Allah. Ini merupakan hadis sahih riwayat Muslim. Oh, dah isyak dah. Betul lah isyak? Masya Allah. Bagi saya masa 2 minit. Lepas tu berhenti, kita terus azan, lepas tu solat isyak. Muslimin muslimat, Nabi kata, "Sesungguhnya selepas aku tinggalkan engkau tadi, aku telah membaca 4 kalimat 3 kali. Yang mana jika ditimbang pahala amalannya, lebih banyak, lebih berat daripada engkau baca sejak hari ini." Maksudnya, muslimin muslimat sekalian, lebih kurang 2 jam Juwairiyah buat ibadah tu, mungkin zikir, mungkin baca Quran, mungkin tasbih, mungkin tahmid, wallahu'alam, 2 jam apa Juwairiyah buat. Tapi Nabi kata, dengan membaca 4 kalimat sebanyak 3 kali, maka pahala bacaan ini lebih banyak daripada apa yang kamu lakukan sepanjang hari ini. Ha, apakah kalimat tersebut? Kalimat yang kita bacakan tadi. Dalam Al-Maksurat, kita tengok bacaan apa? Subhanallah wa bihamdi adada khalqih wa rida nafsi wa zinata arshih wa midada kalimatih. Berapa kali?
3 kali. Jadi selepas kita dah tahu besarnya pahala amalan baca 4 kaliman ini sebanyak 3 kali, janganlah kita tinggalkan lagi setiap hari dalam hidup kita. Setiap hari dalam umur kita. Sebab apa? Bacaannya, timbangannya sangat berat. Jadi kita terus ulang muslimi-muslimat, baca 3 kali. Saya rasa macam mic ni tak apa-apa jadi ya. Masalah speaker, tak apa Encik, tak apa. Cuma lepas ni orang yang buat speaker tu kena suruh datang segera dah. Itulah. Sebab ada masalah lagi ni, kita punya sound apa semua ni. Okey, kita baca terus 3 kali ya. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Alhamdulillah, 3 kali kita baca, Nabi sebut beratnya timbangan pahala amalan ini lebih berat daripada amalan yang dilakukan berjam-jam. Masya Allah, mudah-mudahan dapat sesuatu. Ada masa bacalah nota-nota kaki yang dituliskan dalam buku ni, kerana kita akan tahu fadilat setiap bacaan, kita akan istiqamah, kita akan jatuh cinta dan kita akan mampu untuk kuat beramal dengan amalan yang kita tahu ia datang daripada Nabi dan kita tahu fadilat dan kelebihannya. Muslimi-muslimat, untuk kita rasa manis dan kemampuan untuk istiqamah, kita mesti tahu maksud barulah khusyuk. Cuba perhatikan maksud. Subhanallah wa bihamdih, Maha suci Allah dan segala pujian baginya. Adada khalqih, sebanyak bilangan kejadian makhluknya. Wa ridha nafsi, dan sebanyak redhanya. Wa zinata arshih, dan seberat timbangan arasnya. Wa midada kalimatih, dan sebanyak dakwat yang terpakai untuk menuliskan kalimahnya. Sebab itu zikirnya terlalu berat timbangan. Zikir tu sikit je, tetapi dinisbah, disandarkan kepada sesuatu yang besar. Cuba perhatikan, Subhanallah wa bihamdih, Maha suci Allah dan pujian baginya. Berapa banyak? Contohlah kalau saya ucap terima kasih kan. Saya ucap terima kasih tadi saya pergi makan rumah ku dengan rumah mak. Saya panggil ku, ayah mertua, mak mertua panggil mak. Saya ucap terima kasih sebab makan sedap ikan singgang. Cicoh budu. Oh, Terengganu tu lauk paling sedap lah tu. Ikan singgang, manyoknya bunyi berdengung tu kan. Ikan singgang, budu, lepas tu ada ikan kering pulak. Lepas ada ikan kering ikan masing. Ui, sedap kat loh lah. Jadi sebab saya suka sangat boleh makan tu, saya ucap apa? Makasih banyak, makasih banyak-banyak, banyak-banyak, terima kasih. Kalau saya cakap terima kasih, bunyi sikit je lah. Tapi bila saya sebut terima kasih banyak-banyak. Kalau saya sebut terima kasih sebanyak jutaan bintang. Maksudnya terlalu banyaklah terima kasih tu. Sebab bintang tak boleh dikira. Tetapi apa yang Nabi ajarkan kepada kita, nisbahnya lebih besar daripada jumlah bintang. Cuba perhatikan. Maha suci Allah dan segala pujian baginya. Sebanyak bilangan kejadiannya, sebanyak bilangan seluruh makhluk. Berapa banyak semut? Berapa banyak rama-rama? Butterfly. Berapa banyak ikan? Berapa banyak manusia? Bila kita sebut Maha suci Allah dan segala pujian baginya sebanyak bilangan makhluk. Nampak tak? Kalau saya kata terima kasih banyak-banyak sebanyak bintang di langit, tetapi yang ini sebanyak bukan bintangnya, seluruh makhluk. Kemudian dan sebanyak keredaannya. Berapa banyak reda Allah? Dan seberat timbangan arasnya. Berapa banyak timbangan arasy? Dan sebanyak dakwat yang terpakai untuk menuliskan. Berat mana arasy kita tak mampu nak menggambarkan. Dan sebanyak dakwat yang terpakai untuk menuliskan kalimah Allah. Allahu Akbar.
Kenapa buka balik ya aircon? Ya. Eh bukan, memang nak tutup aircon. Saya mohon, kalau tak berhenti kan bukakan tutup, memang mi tak tutup. Dia tetap bunyi. Saya duduk sini memang kuat. Bukan sebab bunyi macam kita sebut tadi, malam je jangan pasang aircon. Malam buka pintu, tingkat semua tu boleh buka. Pasu buka kipas, tu je. Sebab tak panas pun malam kan. Memang batu sejuk supaya kita tak membazir. Tahu, tenang Ustaz, tak payah buka aircon. Memang dia akan bunyi, tahu kenapa dia bunyi? Sebab dia punya angin tu kena kepada lampu. Lampu tu jadi bergegar. Sebab sebenarnya tak sesuai lampu bawah aircon, lampu chandelier ni. Okey ya. Tak apa, tak payah buka kipas lagi. Sabar-sabar, bawa bertenang. Lepas ni buka. Bagi saya masa je. Huhara tengok kiri, kanan, depan, belakang tak berhenti bergerak. Kita nak buat penutup pun susah ni. Jadi itulah muslimi muslimat, imati Allah sekalian, Masya Allah. Semoga bermanfaat perkongsian kita dan kita istiqamah. Kalau tak mampu nak baca habis Al-Maksurah, jangan lupa baca zikir ni 3 kali pagi, 3 kali malam, 3 kali petang. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Wabillah taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, alhamdulillah. Pendek je. Jadi saya nak sebutlah sikit kepada yang baru hadir, lebih kurang 1,000 lebih juga yang masuk. Walaupun yang ada di sini lebih kurang dalam 20,000. 20,000. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 18,000, 19,000, 20,000, 21,000, 22,000, 23,000, 24,000, 25,000. Ada 26,000. Sebab apa tu? Sebut ramah gitu. Sebab apa? Malaikat memang akan menaungi dan bersama dan turun kepada mana-mana majlis ilmu. Jumlah tu kita tak mampu nak hitung. Dan kelebihan orang yang hadir majlis ilmu akan didoakan oleh para malaikat, didoakan oleh seluruh makhluk. Sampai Nabi sebut binatang yang berterbangan, yang di lautan, dan juga binatang yang melata di atas tanah, mendoakan dan memohon ampun kepada para penuntut ilmu. Jadi tuan-puan, saya ni bisikan langsung daripada perkampungan Al-Hijrah. Kalau kita pusing, dek pusing sikit tengok, memang tak ramai lagi jemaah kita. Namun insya-Allah bermula daripada bulan 10 ni, kita dah ada dah pengisi-pengisi kuliah kita di kalangan para ustaz yang akan membacakan kitab di perkampungan Al-Hijrah ni. Dan kita jemput seluruh Malaysia untuk hadir di sini. Nanti kita akan buat pengumuman lah tuan-puan sekalian. Malam ni pengajian kita apa, malam ni sekian pengajian kita apa. Jadi selepas ini bukan hanya ada live setiap pagi, kan pagi pukul 7 live saya. Lepas ini melalui page rasmi Ustazah Asma Harun ni, setiap malam pun ada kuliah maghrib nanti. Jadi lagi banyaklah pengajian ilmu. Jadi insya-Allah, terima kasih lagi sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Silakan Ustaz untuk azan batu tubuh solat Isyak. Jangan tutup gini. Kamu dah boleh buka ni semua, lepas tu tunjukkan azan, tunjukkan suasana. Okey, alhamdulillah tuan-puan sekalian. Jemput sangat ya bila masa orang Negeri Sembilan terutamanya untuk datang ke perkampungan Hijrah, insya-Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
أشهد أن لا That's your name.